Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, l'association Eugénie Santé Nature, placée sous la présidence de Christine Lafargue et d'Elisabeth Lucmor, ainsi que ses nombreux partenaires et sponsors, est heureuse de vous offrir cet événement du 14 juillet 2014, pour la quatrième année. Plus qu'un feu d'artifice traditionnel, l'association ESN a fait le choix d'un événement culturel majeur pour mettre en valeur le site des bassins cascades de la commune. Une équipe de 9 professionnels travaille depuis hier à vous présenter ce voyage que nous vous invitons à faire ce soir tous ensemble. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, et si nous vous racontions les bruits du monde. Doucement le bateau, comme j'aimerais les entendre tous les bruits du monde, comme j'aimerais le voir ce monde. La lune s'amuse à faire des ronds dans l'eau, elle peuple l'onde de 1000 rêves insolites et surprenants. Il va loin mon bateau de rêve, furtif comme une bulle qui jamais ne regarde derrière elle, sans trêve, sans repos, sans sommeil, légère, légère, lumineuse et belle. Et j'ai envie soudain d'une autre terre d'asile. Il faut oser partir, le cœur plein de flammes et d'envie. Il faut bercer notre infini au bord du monde. Les vrais voyageurs sont ceux-là, seuls qui partent les cœurs légers, semblables aux ballons. De leur fatalité, jamais ils ne s'écartent. Mais sans savoir pourquoi, disent toujours, allons. Rebondir de port en port, s'élever vers d'autres cieux. Soyons tous de grands colons pour un soir et penchons-nous sur l'eau si peu profonde. Et si nous savons voir ici un océan, alors nous saurons y entrevoir également un monde différent.
Et tout à coup, cet océan de rêve, ce bateau triomphant, m'amène proche de l'Orient. Des perles ivoires et vermeilles susurrent à mes oreilles. Je découvre un palais dans mes plus riches rêves, une route de soie glissant sur l'eau. Et je vois, lascive, mais invaincue, des sultanes divines qui se plient sous mon regard. Au passage, elles fredonnent et dansent presque nues et voilées le long de lentes grèves. Et puis, un peu plus loin, se pavanent et bercent doucement leur temps en se vantant de leurs grands éventails. Ainsi, elles semblent chasser les étoiles pour que tout l'Orient se couche à leurs pieds. Pensez qu'il existe un pays merveilleux. Songez à la douceur d'aller là-bas, vivre ensemble. Il ressemblerait peut-être aux princesses d'Espagne, des yeux noirs pour une ville rouge aux sérénades. Les bruits des taureaux qui bondissent, libres, élancés, noirs de fierté. Un pays aussi digne qu'une princesse andalouse, une amoureuse jalouse. Un pays vif comme un oiseau et aussi libre que ses ailes, rouge passion, orange de son fuego, comme un démon ou comme un ange. Il se pâme ou bien combat, souple, fragile et fier à la fois. Tous ces bruits me glissent entre les bras.
Voyageur, viens voir de là-haut, viens pour calmer ton feu, voir comme le monde est beau. Regarde tout en bas et regarde alentour, regarde jusqu'au bout de l'horizon, regarde, regarde, du nord au sud, partout où ton œil se hasarde, qu'il s'attache avec feu, viens voir un peu. Que vois-tu dans la nuit, à nos pieds, dans l'espace, et partout où mon doigt tourne, passe et repasse. J'entends fumer, brûler, éclater des flambeaux, brillant sur cet abîme où l'air pénètre à peine, comme des diamants incrustés dans cette longue et puissante muraille qui dessine un serpent que l'on voit de si loin qu'il effraie tous les astres. Thank you.
ce que j'entends d'abord. Au-dessus de cette ville, c'est son fleuve replié en son cours, comme une couleuvre au son tour. Puis, je vois ses ombres de palais, de dômes et d'aiguilles, ses tours et ses donjons, ses clochers, ses bastilles, mille formes et remparts, mille parcs et jardins. Des spirales, des colonnades, des obélisques, des ponts, des portes et des arcades. Tout fourmille et grandit, se cramponne en montant, se courbe, se replie, ou se creuse, ou s'étend. Dans un brouillard de feu, je l'entends ce grand rêve, une tour où Dieu même a posé le centre du compas. Le vertige m'enivre et la musique s'élève, rieuse, vivante, pleine de joie et de cancan. Et même le bruit danse sur cette ville. On la nomme Paris, le pivot de la France. Sous le ciel de Paris coule un fleuve joyeux. Il endort dans la nuit les clochards et les gueux. Je pars soudain. Je l'ai trouvé, je crois, ce pays merveilleux. Venez-vous avec moi? Je vous emmène. Tendez-moi la main. Accrochez-vous. Accrochez-vous à mes rêves. J'aime ce paradis au ciel toujours pur, qui se berce entre les flots d'azur. J'aime son soleil brûlant, comme un phare féerique, qui couvre de ses rayons le sol du sud de cette Amérique. Vous êtes le printemps et moi, je suis l'hiver. Le soir tombant, vous êtes le jour frais et clair, et j'aime à regarder l'aurore s'épanouir. Dansez, dansez encore, jouez, jouez encore, racontez-moi encore le bruit de ce côté du monde.
Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, j'aimerais une salve d'applaudissements pour les deux artificiers qui ont travaillé sur ce site. Artsy Concept. Ainsi que pour les deux intermittents du spectacle. Et Dieu sait si en ce moment, ils sont malmenés. Ils ont travaillé cette nuit sous la pluie. Pour notre plus grand plaisir à tous. Merci à chacun de vous d'être venu à ce rendez-vous et d'avoir écouté pour nous les bruits du monde avec la participation de ces quatre magnifiques danseuses professionnelles, Morgane, Elodie, Laurine et Élise. Merci à tous.